Mairung maya rangrok maya ni ngai de masaya mai ngai yang ngai thinai o thimale ang ani nukhungni ani amanu thima simma ko asa kang kokrok baisanai khathau norok jotoro bujinai hinai omokhani second time norok ni camp bo phaimani 2016 o puila o ang thaipro agi o sung je norok ni o jaga tongi tongmani camp rok ni sung paper o simi sikhnawo 2016 o le mokol bai thangbai puila nuk phai kyang ro a mokol bai nukpruni o je kubui nukmani balai balai bukhao dukhanango tini masaya manangya 22 বছর রমই 20 বছর রমই তংখা খরসা সরাই আসাই 20-22 বছর রংখা কাইজাঙ্গন নিছে জরাঙ্গো অমহাই জরারগো বেলাই খে নর কষ্ট খাই তংখা ও কষ্ট আংবো ফিল খাইও মাইরুং মাইয়া রাংরক মাইয়া ni ngai je masaya mai ngai ngai thunai o thimale ang ani nukhungni ani amanu thima simma to serai khorsa thei thangka bole ani ang khoyung thima hai simma to ani buku bai ang saimanya tosu kosto ang tabu feel klai hepono sung thamsa ke ma tongai o joba 살산노록 오라데 똥 미즈런데 똥 kaisa jaga to norok setal mang nai hepono norok ni jobana norok salogui mathang nai borok bansi tongkhai to jongjal phainai gobang ma problem rok phainai o problem no jong fight khlaiei buskango sini rights rok sini manthai soktai ni bagui o charai rok ni bhobishot ni bagui jong chinta khaiei sini o jobano jong salogui mathang nai jong o team phaimani bosuk riwi manja bono jong sawi manja haipano je mansak sini sago je phan tongsak jong o jobano salogui thangnai nangkhe sini thui renai jong haipano o jobano jong salogui thangnai tei norok jong o logerui tongni jotono na hambai